Indakode Sixth Schedule gamchatjama. Maini gimin, bisongba indin gita bang·ja population. Biap namasila jawa grao grao iangjokode, sorbonas ong·aignok. Katam identity dongjawajok. Uni gimin Sixth Schedule-ko demand ka·e. Da·alo, an·chingni Sixth Schedule-ko man·ahani gimin kusi ong·e, mikchipe, aiao, niamrangko change ka·na amenga inoba, dime saoba, henggok ra·date tui dongaigen an·ching. Mikrakani somoi sokenga. Ia mikrakaniko anga maina aganenga. Maina indike apsan India-ko jakgitel ong·ani ja·mano dingtang dingtang niamrangko donjok, Sixth Schedule ingipako an·chingna on·a. Hai uarangni Nagarangna maiko on·ana, Article 371-ko on·a. Jammu and Kashmir-na maiko on·ana, Article 370-ko on·a. Ian Constitution of India-o dingtang dingtang niamrangko ra·gate bakrikpagipa manderangni nanganiko chu·sokatna, protection-ko danil gita, safety gita, warachakna, bisongni culture-ko, way of life-ko ripingna, ia niamko dakjok. Donjok niam ki·tapo. Article 370 ingipakode Jammu and Kashmir-na on·a. Da·o mai ong·aha? Ra·gale galatjok. Sawa ra·gale galatjok? Delhi-o donggipa government. Ia Article 370-ora mai dongana, mai niam dongana? Article 370-o indine agana, Jammu and Kashmir-o donggipa manderang bisong uno songdonggipa, a·chagipa bona fide resident-na agrede, gipinde Jammu and Kashmir-ode a·a ra·na man·jawana, ine dona. Ini ja·mano minggipinara ong·jok. Jammu and Kashmir-ni bona fide resident ong·gipa ong·jaode service-na galna man·jawana ine on·a. Ku·monganiko dakajokona songgigrika indakeni. Jakgitel man·ani ja·manone. Iko ra·galjokai. Badingni ra·gala? India-ni mande ong·emana maina India-ni bako a·a ra·na man·jawa ine agana. India-ni mande ong·emana maina Jammu and Kashmir-o wai ra·galnamo, Modi-ni ra·galnamo, BJP government-ni ra·galnamo. Unchrojok, daknan nanga, daknan nanga, daknan nanga inemana. Man·chakjajok Jammu and Kashmir-de. Man·chakjajok. Iko ra·galmitingo Jammu and Kashmir-o golmal ong·a, gondogol ong·a, gimik leader-rang, gimik party-ni manderang apsan ku·monge jegaljok. Pattoko dona gita house arrest ka·e dona bisongni leader-rangko. House arrest ka·e dona, Chief Minister gitcham gimikko. Ripengrang, da·alo uni giminsa anga aganenga, ia India-o mai ong·na sienga. Iako warachakgipa, iako niksoemana mikrakatsogipa sawa an·ching ong·jama, an·chingni kam ong·jama? Agan Conrad-ko ia kattako agana pa·genma. BJP-ni leader-rangko agan, iko agana pa·genma bisong? Ripengrang, da·alo ia a·song dal·begipa India a·songko ong·atna gita an·ching gimik ku·mongaha. Songgigrikaniko dakaha chengo. It's a covenant. Sanctity of covenant must be respected for the integrity of this great nation. Uni gimin ripengrang, an·chingni mikkango kam bang·en donga. Ia kamko chu·sokatnasa ku·mongani bilsisa dakgrikgen. An·ching gimikan bilgri saksande. Indiba ku·mongani bilsi ku·rangchi dakgrika man·jawa, songgigrikaha. Ia songgigrika pangchakeha, apsan ong·na chika. Uni gimin a·song maiko nikenga, maiko chanchienga chingko nimna. An·ching bang·jaoba, an·chingni ku·mongani bilsi krengna nanggen. Da·alo an·chingko divide ka·na kam ka·enga. Anga da·sio aganaba, ja·ga saengane, ja·ga. A·kok saenga. BJP i·baenga, aganenga, BJP for Meghalaya. Modi for Meghalaya inenga. Anybody who loves this nation and loves the sanctity of the covenant, the covenant which was entered by all of us at the time of coming together to build this great nation.